Kokborok subject tiyei Pwila Ph.D. khlaijak Dr. Biplab Debbarmano Borom Yapharkha United Tiprasa Forum ni bwkhaktwi tini koktisalo Nandanagar Khakchang Complex United Tiprasa Forum ni habanogo Dr. Biplab Debbarmano Borom Yapharkha Borom Yapharkmani pandawo Dr. Biplab Debbarmano karei phaimanjakmani nukjakha Swikrung Bikas Rai Debbarma Manjakha United Tiprasa Forum ni kasko Sojol Debbarmano khobui United Tiprasa Forum ni bwkhaktwi gorongjak rong phorungnai tei swrungnai rok manjaklaikha o pandawo Kokborok subject tiyei Ph.D. khlainai Dr. Biplab Debbarmano Pwila bwkhago Khumbochop Yapharei Risa Yapharei bono lamsuklaikha aboni agulo bono 25,001 rupees rang ni sokat Yapharkha United Tiprasa Forum ni bwkhaktwi Kokborok subject teinai Pwila Tiprasa Ph.D. khlainai Dr. Biplab Debbarma bini successful wngthani kebengmung phaimani kogrokno tiyei o pandawo kokna rwkha je sukbo kebengmung phaitung a kebengmung rokno norui swkangui bahaike thangnani nang abo swrungnani nango Dr. Biplab Debbarmani kogrok khnawi tamoni hinba Dr. Biplab Debbarma sakno puito chamani bagui tini bo khoroksa tiprasani sinimungno swkangui twlangui mankha kebengmung rokno norui bahaike swkangnani nang abo Dr. Biplab Debbarmani langmani kok khnawi swrungui mano Dr. Biplab Debbarma tini bo khoroksa Kokborok subject teinai Ph.D. khlaijak Tiprasa Pwila aboni bagui bono United Tiprasa Forum ni bwkhaktwi Borom Yapharkha o Borom Yapharmung pandani bisingtwi sikla thinang rokno tei ajai song rokno Tiprasa sinimung rokno swkangui twlangui Tripura dofani mungno kuchugo tisana bagui kok gjar laikha United Tiprasa Forum ni kasko Sojol Debbarma tini sini United Tiprasa Forum ni ingui sini Dr. Biplab Kokborok language ni Kokborok subject ni tiyei Pwila Ph.D. khlainai bono jeng Borom Yapharkha bagui chikon kaisa felicitation panla jeng phungo somsalaikha sini UTF office no Ph.D. to kabang borok no khayo kabang subject ko haifano sini Dr. Biplab lo sengyak barakhe tini oro felicitate khlailai mani sini na habmo obono je Kokborok bo Pwila o laibu mo sijak tongnai phainai 100-150 bosor ulo phano Kokborok no jara purinai sinai khainai singapur kok salainai apro bini bumu sa khursawi kok ma salainai abo hai kaisa achievement bo khlaikha tai sing jara Kokborok kok khaina sanai sinimani Kokborok no tiyei jara sinai khainai jara samo khlai tongnai borokno sing je phurpano je lama tui phano set mankhe sing borokno Borom Yapharkha borokno logi thai borokni samungo tangni sini Kokborok kok khaino sing tebo kuchugo mati salainai tebo ma phuarlainai abo hai mani rokno wansuino sing sini taku Biplab Ph.D. khlaikha Kokborok te bono Pwila sini Ph.D. khlainai abono se Borom Yapharkha bagui sini mongrani bagui tai Kokborok no tei samung khlai tongnai lukurok no khabasa rani tai logilo nani no nahar mono buskang tei no jeng mono tinoro Borom Yapharkha felicitate khlaikha o joro jeng bono mementiro kakhoro kisan se Yapharkha mani logiwo Kokborok kok khaine hamkraini bagui boje khlai tongmani samung rogo kisa chukthung hne jeng kaisa financial support bo sungbono 25,000 takani kaisa financial support bo sungbono rekha so that Kokborok kok khaine hamkraini samungo bo jebabe nangei tongo ajaga kisa samungo chukthung hne obono na harin sini tini phungni achikun sapan obo Borom no today sosai maya UTF Pwila na UTF ni Borom ganang kasko sini sar Sojol Debbarmano khulumung Yapharkha tei aboni logi sini UTF ni tangpha Borom ganang sini takhu Dinesh Debbarma bono ba belekhino hamjongmate khakam Yapharkha borok ni naikol mung tei wansuk mung kahamni
mari ang koroksa serungnai ngai koroksa phurangnai ngai tini obahai UTF ni habano bo phai ang Borom Yapharkha ang bakhabai yasagi mankha tamoni hinba borok UTF ni samung kaham tini saljaya sugya borok rogni aro thangai borok bisi burum mal burum subawa phalnok tangriwo ha rang kisa riawoino rang bari khribo borok serungnai rongo phrangai habano rogo sebuk khlairika haba phang khlairika te juda samungo rungmaring thun hukumung thun kokung thun obhai samungo UTF ni samung yapri samani belai kaham te angbo tini khoroksa Kokborok bedekni Pwila Ph.D. award paye mane chini khodani dofani kokni kogrubani samung tangna hanai sukjak hanai dofani borok bai wan sukjak khoroksa ngai phaika te borongni boromno ang belekino bukharoi hamjakha tamni hinba omahai borom rimani naharmung kha phainai jarao Kokborok kok te kogrubani te je pori tongnai Kokborok bedego borok teibo khafan manai samung khlai manthum borongni lango kebungmung tongmano nornani bagai jong bijap Kokborok bai juda bijap karinani te kokno te borutu kurungni samung tangnani serungnai te phrangnai te o hasteni Kokborok bai sinai te kokno te samung tangnai ro borok bai palbaksake jong obahai teibo samung kotor khlainani obahai wansukmo ani sakbai thang bukhakte lukurong bo kobokmo tini UTF ni habanogo Borom Yapharkha asuk thai asugoi ang tini okok samai tangjak kok kothano sao je ang borok tini momentu te ani langmani kothoma ani langmo patui phaijak kok bumarongo borok khnawi borok sokathini bo eba borom hani bo borok khok noisi ba te sa sai Borom Yapharkha te abo bai ang kung sukjabo je UTF hai obahai motha khodani bagai dofan bagai asek wan sukmani obahai tebo wan sungai tongkhan ke klikjak dofrok bo imangno muktang khlai mannai tini ang o Borom Yapharkha rangmari bai ang kok te kogrubani bagai samung tangna hene wan sukjak rang rok ebumung tongmawo te sugya rongono bijap Debbarmano hane o rangna ang arono surbainai tamhika ano je borok borom rikha bukhabai rikha abo dofani hamkrai dofani bagai wansugoi samung tangnani khagana nuguino ano tini borok borom rikha hane khakhlayo te abo nang sanamusungo te gobangma borok Kokborok bedego pori tongai rok sirgnai rok borok PhD khlaina bagai borok bo tiar tongna nangnai te phaini jarao asuk thai bukja tongma rongno borok sukungnai te thinango kokte Kokborokni bagai hayongo birjaknai obahai samo borok bo khlai mannai khata bai baidi khata beldi jong buksani simiche kuplongo jongno sugya jorao suknai snamnai phrangnai srngnai mapha logisong takhu buku borongo sung pogyawoi saksango torjagyawoi sakni samno kungsukgyawoi dopha bosongno kichasa yakwara yakhar manmani yaklik snamoi dumsawoi manmani abono torjangani bagai ang lukurongo bo kokko sarnai te paithago koktum channel ni bisingte koktuma channel ni bisingte sini hayongni borongo basically sing Kokborok sanai bor dofani borok tiprasa ini sinija borongo ang musungo sanani musungo je goribigra sugya rongno kami amsayo thangai jong sungai rok borongo yak toli tubu khangge borok bo mukti kungti hoi srungmuni yango yaklik kuchu kasai mannai te abon bagai ang nang bhakte UTF ni o samu kaham ni bagai tesa haino hai UTF ni kasko tangphang borong nang sasongo paiplaya khulumoi ang ani kok tesa thani sama orono mathaka UTF by Swrangchati in panda to bere namani no panda tambage ingke semano Dr. Biplab sini Kokborok sanai bosong ro bisingo Kokborok subject no ti nai PhD khlai nai
pono jotoni sikar ge am bagino bo kaisa tabna rangsak bai si tonjangnai kaisa mari kaisa kothoma abo simia jung semano je Ph.D ni je thesis rok sujago abo English rok bani sujago phiaba bini Ph.D ni je thesis sujag mane abo Kokborok bani sujag abo o sakao se Roman script be sujag aing ti khlai wase be nana thaka kai abo belai khlai no kaisa milestone kortor okay ang khakao thinango amtite bakawma borok kawma serai se mana Dr. Biplab no belai khlai amaya khasama tongthoma boya thinango bini samungni bising ti khlai Kokborok tebe senarthu Kokborok sanai bosongni mukhang bosenarthu Kokborok Kokguru bai tongmani abo haing sakao sinijak abo nayo ge UTF ni ojamaro bro i je program abo songsaka abo boroni kisa naharmung ni bo kisa mari narong kuar ni kisa mari amti khaino chung chini borok ni bisingo chin bosong ni borok ni bisingo samung kaham tangmai ro kaham achievement khlainai ro borong chung baskang ti seti fenan nang tambake hankai tabu chini serar ni thani je mane nangkung mane ngake role model chini nango ge role model baskang role model kaham krini bagai serai ro dissolution ka ngake ni borong nangnuya mani rongno nangnuya borong role model saminai lama chaya ro injakti sango lama chaya ro sobi jakti sango ngeke UTF ni bisingti klai abo kaisa tai ko NGO ro thani ba tai ko mo tharu thani bo kaisa message hinai mano je chini bisingo samung kaham je borok tango borom no chung borom mari nai borom simi rimambai ingya chini chirai rongni biskango borom role model hinai nai tisawi phurungnan nangai hai ke che chini bosong ni borok no chabai tisa thani lamka amo ulni je ase somtongo bogno tu dulu tlan thani chuba churi jangma hai ba lama phugoi ma hai klai nuk jangnai tai tamo sunam sir nini khoraksa shishona hinmano bana মানে ব আতিকে পিএইচডি ডিগ্রি হোল্ডার খাই মানে বাহাই নিনি ব্যক্তিগত বাহাই খাতং তংথমানি তাহনা প্রাইমারি করি বড় খরবুরি তো মানে জহর গাই দীপ্র তাই অমল নি তাই করে সারাই তো মানে অমল তো ক্রিজা কাবো হাই মিয়া কবি থাঙ্কা হামাসা না কাম বুঝলো বিশিংনি লাইক ইনকা जों आफ्रोबो सबैका कयला सहर बिनि खामियो ओमफ्राय आफ्रोबो जों बेलाय खाय बखा बायखा खरगुरिनि बिसिङाव खरगसा आमथलि माय थांबाय ओंखाय गनै मानान तंखो दिनै दिप्रिकिशुर ताय जहर बे खाकाव दाक्तिनो मानानै होनाय ओंखाय जेत्ताय गेसां हाके जों सायमानो बिनि जे गाइड समीर डक्टर समीर देबबर्मा बो assistant professor bombes kango associate professorship manani sampai tong mani thangana oke bin thani ko chini koi mung tong nai abo Kokborok sahitya sabhani president ini samani kogya ba Kokborok koguru bai ni choba khlainai tong nai ni bisingo khoroksa ini samani kogya abo as a whole Kokborok sanai bosong ni kaisa musung mase aspiration bin thani PhD khana bagai je bishi brumni je kaisa vacancy to mani o vacancy chini borom ganang Dr. Samir bo o vacancy no tamna bano ereng thangna ni tari thu kuni to ngakai kuni loge no kuni dawi ni to tambage hingkai ampi khleka ngakai che chung borok ko bangma ulni lamano sait langna bagai man abono ani message